Vítima sira husi dezastre naturais semana daruak, fulan Fevereiru tinan 2023, hetan ona apoiu ai-han husi Autoridade Protesaun Sivíl Munisipál. Deklarasaun ne'e fó sai husi Diretór Esterna no Komunikasaun APC, Anacleto Caetano, durante konferénsia imprensa iha edifísiu APC Caicoli, Dili, segunda-feira semana ne'e. Diretór Esterna no Komunikasaun APC, Anacleto Caetano, informa, vítima sira hetan ona apoiu ai-han no materiál sira ne'ebé família presiza ba nesesidade uma laran. Durante semana ida husi loron 14 to'o loron 20 fulan Fevereiru, akontese dezastre iha munisípiu sia, estraga uma 21, tanba anin sobu no bee boot. Husi dezastre ne'e, iha munisípiu Manatuto, akontese anin boot iha loron 14 fulan Fevereiru tinan ne'e, sobu komunidade nia uma rua. Iha Manufahi akontese anin sobu uma ida. Entretantu, iha Baucau, ahi sunu komunidade nia uma ida, no iha Bobonaro, anin sobu uma ida, no rai halai afeta ba komunidade nia uma ida. Iha Likisá anin sobu uma rua, no iha Ermera anin sobu uma haat, no ahi sunu uma ida. Entretantu, iha Foho Ramelau, munisípiu Ainaro, akontese joven na'in-rua lakon vida, bainhira bá vizita fatin peregrinasaun ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Casilda Soares, Televizaun Timor Post.